The Karelian language. Karjala. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings. Terve! Hyviä huomenta. Hyviä päiviä. Hyviä iltoa. Hyviä yötä. Jääkää terveeksi. The parable of the prodigal son. Iisussa jatko pakinua. Yhdellä miehellä oli 2 poikua. Nuorempi sanoi tuotolla, tuottoni, anna minulla se osa hyvysistä, minulla kuuluu. Tuotto jako hyvyset poikien kesken. Monienhan päivän päästä nuorempi poika otti oman osan ja läksi loitos vierahilla mailla. Siellä hän eli huolettomasti ja menetti kaikki hyvyset. Kun hän oli hävittäen kaiken, siinä muassa alkoi suuri nälkä, ja hän rupesi kärsimään puutetta. Siitä hän pyrki kasakaksi eräällä paikallisella miehellä, ja se mies toimitti hänet omilla mailla paimentamaan sikoja. Nälissä hän oli jo valmis syömään sikojen ruokua, ka sitäkin hänellä ei annettu. Siitä poika rupesi ajattelemaan ja päätti. Kuin näitä ruotajia on minun tuotolla, ja kaikilla heillä on leipyä kyllitelleen, a mie tiellä nälkäh kuolen. Lähen tieltä, menen tuoton luo, ja sanon hänellä, tuottosen, mie olen räjähkäytyn taivahanta siun iessä. En ole enämpi sen arvoni, jotta milma kutsuttais siun pojaksi. Ota miut ruotajiem joukkoh. Niin hän läksi tuoton luo. Poika oli vielä loittuona, kun tuotto näki hänet. Tuotolla tuli suoli häntä. Hän läksi juoksumaan vastaan, rupesi sepyämään poikoa ja antoi hänellä suuta. Poika sanoi hänellä, tuottosen, mie olen räjähkäytyn taivahantan siun iessä. En ole enämpi sen arvoni, jotta milma kutsuttais siun pojaksi. A tuotto sanoi ruotajilla, rutonpa tuokua parhaat vuottiet ja suorittakua poika niih. Pankua hänellä sormussormeh tai jalatsit jalkah. Käykyä lihotettu vasikka tai tappakua se. Rupiema syömäh tai pruasnuimah. Tämä minun poikani oli kuollun, ta nyt eleyty. Hän oli kateissa, ta nyt löyty. Ta niin alkoi vessellä pruasniekka. Vanhempi poika oli pellolla. Kun hän tuli sieltä ja lähestyi kotiin, niin kuuli soitontan tanssin äänet. Hän kutsui yhden passarin ja kysyi, jotta mitä siellä on. Passari vastasi, siun Veikko tuli kotiin ja tuottos käski tappua lihotetun vasikan, sentä kun sai pojan jäljellä elävänä tervehenä. Siitä vanhempi velli niin sientyi, jotta ei tahton mennä pirttih. Tuotto tuli pihalla ja pyritte häntä siemeh. Ka hän sanoi tuotolla, kaikki nämä vuuvet mi olen ruotan siun hyväksi. Yhtäkänä kertoa en ole jättän siun käskyä täyttämättä. Kuitenkin sie et konsana ole antan miulleni yhtä kosan poikua, jotta mie oisin voinut pruasnoja tovarissojen kerran. Vain kun tuli tämä siun poika, tämä kumpani söi kaikki siun hyvyä kuorien kerran, hänellä sie tapoit lihotetun vasikan. Tuotto vastasi hänellä, poikasen, si olet aina miun luona, ta kaikki miun on siunki. Eikö nyt sais iloilla ta pruasnoja? Siun velli oli kuollun ta eleyty. Hän oli kavoksissa ta löyty.